Mba'éichapa ko árape amoñe'ẽsépe nendive ñanderuete ñe'ẽ jajuhúva Romanoguakuérape capítulo 10 versículo 9 al 13. Ha péicha he'i: nderemombe'úramo ndejuru rupi Jesucristo ndejaraha ha nderejeroviáramo ndepy'aite guive Jesucristo rehe ha ñanderuete omoingovejeyvyhague ichupe omanova'ekue apytégui upéicharamo reje salváta ñande jaroviáramo ñandepy'aite guive ñanderuete rehe ha'e ñanembohekopotĩma ha ñandejuru rupi ñamombe'úramo Jesucristope ha'e ñande salvátaha ñanderuete kuatia ñe'ẽme he'ivoi upe ojeroviáva Jesucristore noñehundimo'ãi Judeaguakuéra ha tetãmbo'ekuéra apytépe noñembojuavýi oĩ peteĩete jára ipy'aporãva opavavépe g̃uarã ojeroviáva guive Jesucristore opavave ojeroviáva guive Jesucristore ijáraramo ojesalváta katuete ko'ág̃a ñamoñe'ẽta pe ojesalvátava katuete. Ha San Pablo ñe'ẽ ñandéve pe salvación he'ívo ápe pe oñepyrũvo pe 13 pe he'i opavave ojeroviáva ohenóiva guive Jesucristo pe ijáraramo ojesalváta katuete. Todo aquel que invocare el nombre del Señor Jesús será salvo. Peteĩ árape pande cheirũ ndereñeporandúipa ndejupe nderejepy'amongetáiparaka'e ko salvación rehe oĩko heta tapicha he'íva ápe oĩ ko yvága ha ápe oĩ pe añaretã ápe jahasa ñaínda ñamano rire ja'opáma ndaiporivéima mba'eve cheryvy chereindy cheha'ese ndéve pe ñanderuete ñe'ẽ pe Bibliape he'íva ha he'íporã heta hendápe oĩ ha mokõi tenda ñanera'ãrõva jaha rire águi pe yvága pe cielo pe salvación ha pe añaretã pe infierno pe ñehundi ha peteĩme jaháta jahasa ha ápe ñande jaiporavo moõpa jahasáta opaite ára upe rire jahávo águi ha ja'ejevýjevývarã ko San Pablo he'ívakue ha heta hendápe he'i avei nderejeroviáramo ndepy'aite guive Jesucristo rehe upéicharamo reje salváta ha pejerovia ndepy'aite guive ko he'ise peteĩ neñembo'épe peteĩ ne oraciónpe ere ñandejárape che karai Jesús peteĩ ãngaipavóra peteĩ pecador ko'ág̃a che ajerure ndéve chemopotĩ hag̃ua pe nderuvýpe reñohẽva'ekue cherehe kurusúre emanóvo cherendaguépe péicha rejembo'e rire péicha reora rire ndere gueroviáma ndepy'aite guive ha heiháicha ápe upe ogueroviáva Jesucristo rehe noñehundimo'ãi. Taupéicha.